this is appreciated of you. At the same time, I am really very happy to hear from so many of you that you are really want to help and assist, and especially for your course. I mean, to have exchange student, and also it is really great because for Syrian, as I told you, that we have a very large number of youth population, and really they are very intelligent. However, we don't have a technology. This is what is the most important. I want also to say that Japanese language is also in our university. So, of course, so our people can also learn Japanese language. But maybe because we don't have like bilateral agreements. I see. This is why there is no, we don't have so many large number of Syrian studying here. But still we have a few number. But it is really, I think it is important to have such a great chance. Especially right now, you know our situation, and we need to promote our people also and give them the chance to have such a great chance to learn technology and to have your experience on this field. And also, please tell me a little bit about your profile. About your profile, personal history, right? Because they don't know what kind of person you are, how you became that ambassador. Okay. You have experience with the United Nations, America, and graduated from the American University, such and such. Okay. Okay, later. No, I can do it, but okay. ですね、今、非常にね、私のところに来ると、いつもね、本当に素晴らしい人に会えてね、嬉しいと。で、一方的なワンサイドの話だけじゃなくて、参加した人たちとのコミュニケーションを必ずやってくれるので、自分としては本当に得難い場所を与えてもらって嬉しいですというふうに言われてました。で、今ですね、シリアには本当にたくさんの若者が多いんですね、いらっしゃる。だけどなかなかね、ですごくインテリジェントが多いと。で、大学出ていっぱい素晴らしい人材があるんだけど、残念なことに技術がありませんと。で、日本との間で技術交流やろうとするんだけども、バイラテラルというのは2カ国間というんですけども、2カ国間のそういう技術協定だとか、そういうものがないがゆえに、できてないと、技術交流もないと、閉ざされた世界にいて、自分たちの若者をどうしていいか分かんないって言うんですね。非常にどんどん子供を産んでますから、特にイスラム系の人たちは、子供は7、8人いて当たり前っていうなってきてますね。で、イスラエルももともとアラブ系ですから、非常に人口増加率が 3.3 ですよね。すごく高い数字ですね。出生率というのでね。で、そういうことで非常にどんどん増えていって若い人多いんですよ。私たちがじっとしてて、中国もだんだんとしてきてますけれども、韓国もそうですよね。だけどそこでもし日本との技術でうまく交流できればこんなに幸せなことはないっていうんですね。これをどんどん進めてほしいと。で、ここに来るといつも夢と希望にね、こう燃えていい人に会わせてもらって、しかも一方通行じゃなくてちゃんとね、こういろんなお話をやり取りができるから最高に素晴らしいと。それから今ですね、彼女のプロファイルっていった意味は、例えばパレスチナの前のファイヤード首相、残念ながらファイヤーとされましてクビになっちゃいましたけど、彼もアメリカの大学に出てます。ハーバードとかそういうところですね、スタンフォードだとかで、大使も実は日本に来られる前アメリカの大学院でちゃんと博士課程まで行ってますね。それで国連で6年ほど国連の主席代表で国連ずっと6年間いた人、ね、そういう方が日本に来られて大使になられたということで、これね、僕たちは世界だからそういうだけにいるんだろうって、そうじゃありません。現実的にはそういうアメリカで学んできた人たちが中心になってやってる世界があるということですね。だからシアム大使、パレスチナもそうです。お嬢さんたちみんなアメリカに行ってます。アメリカで住んでます。アメリカで大学出てます、みんな。そういうところに不思議さがあるんですね。ということで、would you please tell me about your personal history? I'll translate. Yeah, so before coming here, this is the first experience for me to do bilateral relations. Yeah.
But before coming here, I was at United Nations multilateral relations. Yeah. Right. So, and I was before that at Vienna. Vienna. Also, it has Italy. a UN. United Nations. Vienna, Austria. Austria. It has also Austria. a United Nations, and it is multilateral relations. ですね、彼女は今まで多国籍の人たち、多様な人たちと相手にしながら、例えば国連の場で同時にたくさんの国とやっていたと。初めてバイラタル2カ国間の、ことだけをやりに日本に来ましたと。要するに大使っていうのは日本だけ相手ですね。もちろん、You are not in charge of China or other. No. This is the first time. Oh, is that right? Yeah, I see. in charge of. 普通ですね、大体日本にいらっしゃる大使は5、6カ国、前の東南アジアの国を担当してます。でも大使は本当に日本だけで来られて初めての経験であるということで、これ珍しいですね。バイラテラルさっき出てきましたけど、2国間。で、マルティラテラルっていうのは多極化とか多国籍という意味での多様性の中でやっている仕事が国連なんかそうですね。その代表として行かれてました。Okay. In addition, when I was at United Nations representing my country yes. at UN, I did a master degree on political science at United States, Long Island University. ロングアイランド大学で政治学を専攻しましたと。でマスターディグリーですね取られたということで、博士課程も途中まで行ってるんですね。あと最後のなんか処理を出せばもらえるらしいんですけど、それちょっと私が今手伝ったりなんかもちょっとしてるんですけどね。そういう状況にあると。Okay? Also, when I was オーストラリアにいましたね。オーストラリアもね。はい。I was on Austria. Also, my government sent me to England, Oxford University, in order to follow the chevening scholarship. It is also in policy, scientific, political science. Also, Oxford. オックスフォード大学でも学んで、交響楽ですね、そういうことを学んできましたと。だからね、こういう私たちのイメージの中ではシリアだけの人って多いじゃないですか。パレスチナだけの人。そうじゃなくって上の方の人たちはいろんな国行って勉強してます。そういう中で戦ったりいろいろやってるんですね。So this is the first time doing bilateral, and this is why I am really very happy if I can achieve something, between the two countries. At UN you are raising your voice, explaining your country situation. But here something different. It is good to have a chance to sign like agreement between the two countries. I know it is maybe the difficult time, but I always like follow my aim in order to achieve it. 今まで彼女がね2カ国間来たことなかった。この日本に来て何かね協定を結んだり、日本との間で契約を結んだり、それが一番大事なことで、それが自分を目指していることで、例えば先ほどの技術ね、交流だとか、いろんな文化交流とかいっぱいありますね。ビジネスの交流。私は実際に私は契約する。I can sign memorandum of agreement with you, right? To transfer our technology or Japanese language to your country, right? Easy. これは私が一番最初に契約書結んじゃいますけど、そういうのがたくさん作ったら私のミッションが完成すると。ただ今ね、今の状況では本当に難しい状況な、ご存知の通り今戦争してるわけで、欧米がね、反対側応援したり、今ちょっと反対側同士で戦ってますから、またちょっと欧米のそのやり方もね変わってきて、少しまた味方が増えてきつつあるような状況だそうです。政府側にね。というのはもういろんな団体が入っちゃってるから殺し合ってますもんね。あれはありえないんですけど。ということで大使としてはなんとか日本で自分の今難しい状況だけども少しずつでも一つずつでもねいろんな形で実績を作ってきて、その実績がシリアに跳ね返っていい形になっていけばいいなと。でまた戦争やってるから難しいんですけれども、こういうもので今から始めておかないとまた難しいんですね。ですから私たちとしては民間としてはですね目いっぱい応援しようと思っています。ということで、話を聞きましょう。OK, I hear. Okay, good. So, for example, I want to say even at
political level now, you know the situation, the crisis which Syria faces. We have a little bit difficulty in communicating with the Japanese government, especially the Ministry of Foreign Affairs, because you know this is political situation, and also because the relations and the sensitivity of relations between Japan and the United States, so it is not easy for Japan's to be open to Syria. But at the same time, I have a faith, to be honest, not only in Japanese people, but also in the government. Because from my short experience, I can notice that they are, this is a way for the government, how they think that they can protect their population. Yeah, sure. So they don't want to have like open fight with United States, especially our problem mainly with United States. I understand that, and this is the reason why I am still sending reports that there is a hope, and I am here to continue and to explain the situation, and in order to reconnect our two countries in a very good, at the highest level and in a very good manner. Okay. 今ね、ここに来て、彼女は非常に難しい局面に立たされていると申しますのは、日本の外務省、やっぱりアメリカのね、欧米の、シリアの反政府側に応援してます、アメリカも日本もね。そういう中で、またこういう難しい局面の中で、なかなか外務省がうまく話に乗ってくれないと。だから本当に今は難しいんだけど、自分は諦めずにですね、一つずつ努力しながら、いろんな形でね、外務省の人たちとコネクタクトしながら、実はハイレベルというのは首相レベルですね。そういうところでの実績を作れるような手を打っていっているつもりなんだと。なかなか遅々と進まないのは、外務省があまりいい顔しないと。政府の方針と、それからアメリカの方針もありますし、国連の立場もあるし、欧米のパワーポリティクスですからね、そういうものを見ながら、バランスを取りながらやらなきゃいけないんで、非常に難しさがあって、自分は進言してますと。だけど、なんとかっていうことでね、希望を持って、自分は着実にこうやってるね。だから、こういうところに呼ばれてね、そういう話を意見交換がとても嬉しいっていうんですね。なかなか実際問題として相手してくれないんですよ。それが非常に苦しさがある。OK。And this is why I am actually trying always to keep explain our situation in order to also let the people as well as the government of Japan to understand the background and the history of our area, to analyze how we are facing now such critical, and why the reason behind having such difficult situation. このようなね、クリティカルというのは危機的な状況というクリティカルというんですけども、危機的な状況に直面していると。で、なかなかね、日本政府は、私たちの言うことを取り上げようとしないというか、取り上げる難しさがあるわけですよね。だけど自分としては、もう少しずつでもいろんな形でですね、いろんなところで自分の任務を果たそうとしてですね、いろんな人に話しかけて、自分たちの立場、どうしてこういう立場に追い込まれたのかとかね、でこれまでどうだったのか。例えば、戦争が始まる前、シリアは前の国から愛されてました。なぜならば、シリアの政府は、I'm explaining some other things。シリアは難民、250万ぐらい引き受けたんですけれども、その時に普通の国って難民キャンプ作るんですよ。ところがシリアはそうじゃなくって自分たちが住んでるところから建物、そういったところに、自分たちの仲間民族として同じような扱いをしていると。だから周りの国から愛されてるんですね。で一番最初にI remember Walid Shiam asked me to introduce, to give you opportunity to speak here, because your country accepted many refugees from many countries, and you have handled them as equal peoples, right? Like Syrian people.
and never let them live in the desert, right? A camp, refugee camp, but normal, together your people. だからね、これ自分たちの人たちと一緒に扱って自分たちの間に住まわせたんですよ。これがすごく感動されてる、シリアっていうのは。このことを初めての人多いでしょ、こういう話聞くのはね。でそういったことをやってた部分があるんですよ、シリアっていうのは。だからそういうことを認識した上でやらないと、私たちは一方的にやっぱりアメリカの話だとか新聞上しか聞いてないけど、そういうことをやってるわけですよね。だからわざわざパレスチナ大使が私に頼んできたんですよ。自分は後でいいから最初にこの人に話をしてくれ、テレビで取り上げてくれとかね、山本から話をしてくれってこう言ってきたんですよ。だからそういうことがあるってことをよく覚えてくださいね。だから他の国よりもよっぽどなんていうか人情があるということですね、シリアはね。Yeah. Those are refugees. Yeah. So, in fact, what Syria is facing right now, it is a terrorist acts coordinated by so many terrorist groups. I think everyone heard about Al-Qaeda, about Jabhat al-Nusra, about Jabhat al-Islam. So all of those terrorist groups, unfortunately, they are using the religion in order to achieve political aim. Yeah, I see. Okay, explain ね。今言われたのはですね、今、6つか7つ、アルカイダが一番有名ですけどね、あそこヌスラとかいろんな反対勢力があってね、この人たちのバッグはバッグにはいろんな国があるんですよ。ね、でもともとのそういう例えばアルカイダの本部があったり、そういうところからお金が出たり指令が出たり、それから今言われたのは宗教を意図的にこう曲げながら、宗教を利用しながら自分たちの勢力を拡大しようとしてて戦争をやってると。今対政府対っていうのをね、反対勢力同士で戦っているのが今現状ですよね。だからこういうことを私たちはよく深く読まなきゃいけないんですよ。Okay? So the main idea behind having such attacks is to divide not only Syria. Actually, it is now they are working on having this dividing the unity, the national unity of Syria, but it is in order also to divide our whole region. They want to cut it, you know, and to redraw the geopolitical politics map. So they want to divide the whole area on the basis of ethnic, religious, and trails. 今言われたのはね、ジオポリティクスっていうのは地政学のことです。地政学ね。で地政学っていうもので今の反対勢力をそれぞれがですね分断していきたいんだと、国をね分断してたくさんの国家にしてしまおうと、それぞれの勢力が支配していこうとしています。それはエスニック、それは民族だとか宗教だとか、それからトライブと言いました部族、そういったいろんなカテゴリーで、またあとは政治思想、そういったもので分けてそれぞれが勢力を拡大していきながらテリトリー、地政学的にですね陣取り合戦をやろうとしていると、これが現状なんですよっていう意味です。Okay? And those terrorist groups, they are supported by so many countries, such as United States, Saudi Arabia, Turkey, and France, and some other countries. Yeah. But each one of them, they has a different agenda. A different agenda. Yeah. So, to speak, for example, about the United States. The United States, as you know, they are the main ally to Israel. And Israel is in our area, occupying our territories. And the main problem which we face that Israel want to have their state based on religion. So based on religion. The Jewish state. And this is Golan Plateau is a part. It is part of our land, and it is now occupied by Israel. So while Israel is in our region and they want to have their state based on religion in order
to have the whole lands which are occupied right now by them for them. So they want to help or to divide all of our area based on religion like Sunni, Shi'i, Kurdi, Alawi. So as such, Yahudi also exist. And this is their main intention. And of course, who is supporting them mainly is United States. And this is why the project of United States to have a great Middle East is based on dividing our countries and breaking the national unity and solidarity. And this is what they are doing right now in our region. They attacked, for example, Iraq, they attacked Libya, Somalia, and Syria. You know now the situation in Egypt, in Tunisia. So it is, the whole region is in very trouble manner. 今ですね、中東全域、それを今書き換えようとしていると。で、例えばサウジがシリアの反対勢力であったりですね、それからアメリカがもちろんイスラエルと同盟を結んでますから一緒になってやってる。で、ゴラン高原、私たちよく知っているゴラン高原はもともとシリアのものですよ。それが今占拠されたままでずっと来てるんですね。で、今度は戦争をやりながら本当にもうちょっとそれを取ってですね、拡大していこうと。で、トルコもそこにいたり、いろんなレバノンがいたり、いろんな国がですね、新たにもう軍友割拠になってきたんですよ。それぞれの後ろに後ろ盾がいて、宗教的な後ろ盾プラス民族的な後ろ盾、それから金銭的な後ろ盾、そういった諸々の大国のフランスも関わり持ってますし、みんなの地域がいろんな人たちがそれぞれ勝手に応援してて、新たにステーキを分けようとして中東っていう大きなパイをこう切り開いてもっともっと自分たちになるようにやっていこうとしてるのが今の世の中ですと。そういうことですね。だからゴラン高原ずっと隣っぱなしなんですよ。これと OK。And therefore, the United States also support the existence of these extremist religious groups in our area. If you remember when they attack, for example, United States, they said they are terrorist group, but while they are attacking Syria and our region, they are saying freedom fighter. And those moderate Muslims, you know, those are terrorist groups, but because they have aim and because they want them in our area in order to achieve their agenda, so they kept silent, and they also not even this, they are supporting them. They giving them the political cover, as I am saying, like a freedom fighter. So in order to achieve what they are aiming. シリアの自由シリアというのは軍隊から離れていった連中ですけれども、そういった人たちもアメリカが支援してますと。武器を与えたりお金を与えたりやってますね。それからエクストリーミストってさっき言葉出てきましたけど、これは極端な極右論者とかね、極端主義者、ラディカリストとかエクストリーミストって言いますけれども、そういう人たちのことを言うんですけれども、この人たちを応援していると。本来ならばおかしいでしょと、そういうのをアメリカが応援するのは。さあパワーポリティクスだから、ね、今の王政を潰すためにそういう反対勢力に武器を与えたりお金を与えたり、それから攻撃してみたりね、そういうことをやってると。だからそういうのが今現状だから、なかなか込み入ってますけれども、そういう中で自分たちは生きてるってことですね。Okay? Saudi Arabia, you know, all of these extremist groups, in fact, coming from Saudi Arabia. So Saudi Arabia who host all of these extremists, I mean, those are coming like because they believe, Saudi Arabia believe in Wahhabi beliefs, and Wahhabi beliefs very strong, and they, to be honest, it is a pity to say that they are Muslims because they interpreted everything in a very extreme manner, and so as such they
it is not the Islam instruction. They have like different interpretation in order to also achieve what they want. 一番いいのは超過激派と言ったらいないです、エクストリーミストっていうのはね。で超過激派を例えば、サウジアラビアが応援してるんですね。でサウジアラビアはワッハブ派といってですね、一番厳格なシーア派なんですね。でもともと1902年にサウジアラビアできたんですけども、わずか40人で建国したんですよね。攻めていって取っちゃってリヤドを取って治めてからずっとその時にワッハブ派の宗教家と一緒になってね、世界制覇しようってできたんですよ、その時からずっと政府とやってるから、だからサウジアラビア一番厳しい回数ごとにやってるんですね。でその連中が今反政府側を応援してるんですよ。過激であろうがね、で自由軍であろうが、とにかく今の政権をひっくり返したいがために武器を与えてる。でそのうちその間がまた内戦し始めたんですね。もう非常にややこしいです。要するにみんな自分のところの仲間を増やしていこうという戦いですね。So they are not only sending terrorists outside their country to all of other countries. However, they also send like incitement missions. You know, those who work in order to provoke population, especially poor population, and those who feel like they have no faith on this life, in order to follow them and also to do such terrorist acts. In addition, in Saudi Arabia, till now, the education system, the curricula, the information in their curricula, it is very they teach. They targeted the children at primary and secondary schools, and they put these ideas on their mind. You know, at this stage, it is like the basis for the children to have the information, and later on, the information start to be like a behavior. I see. In another stage, they start to ask them to do such constructive. 今ね、サウジアラビア政府の話なんですけれども、サウジアラビア政府の教育問題もそうなんですけども、女性に絶対教えないね、男性だけの世界で。で全部隠せって一番戒律が厳しいのはサウジアラビアです。ワッハブ派といってね。でそのテロリストに過激派とかテロリストに支援するだけじゃなくて、そういう自分たちの教育システムを通じて、要するにその大人になってからね、やっぱりサウジアラビア今の人たちと同じような考え行動するように仕向けていると。そういうことまでもやってますということで、yesterday, Turkistan, Saudi Arabia ambassador, he did not attend, so he did not attend, so relax. 明日、サウジアトルキスタンには参加するのってたんだ、急にね、なんか来れなくなって、よかったねって話をしたんだけど、そんなことがあってですね、大変な問題ですね。Okay, please go on. So, to be honest, also the culture attaché in most of the countries relating to Saudi Arabia, they are also distributing such booklet and brochures, and we have noticed in Syria, especially on this area, rural area, which already controlled by this Al-Qaeda and Jabhat al-Nusra. So they are, they not even distributing such a booklet. They enforce our population, our children, and our people to teach our children these books in our schools, but in the schools which is in the areas under the control. 今ね言われたのはサウジアラビア政府がね子どもたちの教科書の本ありますね。あれをその中に彼らの教え、ワッハブ派の教えだとかですね、サウジアラビアのスタイルのやつをたくさん配って、それを自分たちが占拠したところで子どもたちに学校で教えてるんですって。だ洗脳も始めてますと。
You know, it is not only for Syria, because we send this information and we send these booklets to the United Nations, asking them that they should alert all states in order to do something against this, because as such they can target all Muslims or all this population, especially the young generation, in order to let them follow them. I see. In the whole world. Delivery now to the United States? We send this information to the United Nations in order to alert all countries. Be careful about Saudi Arabia embassies. The culture attaché, they distribute this information, brochures and booklets, which has such difficult beliefs and ideas in order not to have so many followers, you know, for this extremist group from the whole world. 今言われたのはですね、こういうブックレットね、たくさん配ってますよね。で、そういうことで洗脳を始めようとしてて、実はアメリカの方にもシリアの政府からも言ってるらしいんですけども、気をつけてくださいよと。で、サウジアラビアの文化担当の官がこういうものをね、学校でムスリムの人たちに配って読んでくれと。で、シンパを作ろうとしてますと、サウジアラビアのね。そうするとだんだん例えばジハードって言った場合にはみんなフォローするわけですよ、ムスリムの人たちがね。そういうふうにならないようにウォーニングしてるんですって。まあ情報合戦ですね。そんなことも考えていると。And yeah, it is complicated, you know. And right now, of course, I should also acknowledge that after the independence, not only in Syria, to be honest, but in the all Arab region, for many reasons, the governments do not allow the national opposition. For many reasons, you know, we were facing difficulties in our area, and comes the independence, and so these national oppositions, when they could not have a hearing, someone to hear them, they go outside the country. So it is like when they go out, immediately the intelligence agents from other countries, especially those who have in their mind agenda against our countries, not only Syria but also all of the Arab countries. So they immediately support, giving them the support and the accommodation, and they start asking them to do or to ask and to speak about the government and to demand them, but not to demand them something good for our nation, however, something for to achieve their agenda and their aim. The agenda and aims of these intelligence agents. Intelligence agents for several Western countries. Among them, on the first hand, it is United Kingdom. UK. Yeah. Most of the brother Muslims are hosted by the UK kingdom, and from them they took the full support. So our mistake, this is the mistake of all Arab states actually. They did not give that chance for national oppositions to explain and to speak and to achieve what they are speaking about. So those they went out, and these intelligence agents immediately accommodate and check them and support them for different agenda. You see, by the time those opposition, of course, they are not anymore national opposition. They start
following these agents doing something different against the country and the people of the country. You mean UK? UK, United States, France. I see. So about somebody, literally Saudi Arabia, and not only Saudi Arabia, Syria even. All this is our main problem, you know. In Arab states, there is no real or national opposition. You know? It is like when they start to raise their voice or to do, but as I told you, our area was very how to say it, since a long time we are facing so many problems. Whether it is for Israel, this is the main problem, and for other reasons. And this is why usually government always feel anxious if there is any opposition groups start to speak. So they feel like those are, they have something in their mind, not from outside, not from inside. So when those opposition groups start to speak or to do something, they don't find anyone listen to them. So, and they went out, and immediately, especially on the last few years, you know, when the Arab Spring spread. So it is like immediately the intelligence agent from outside, as I told you, exactly. ですね、今言われたのはね、ここ数年、そのアラブで、いろんな人が、難民だとか反政府でっていうことで海外に行きますよね。その時待ってたとばかりに CIA だとか英国の、警察とかね、秘密警察とかそういう人たちがその人たちを取り込んで、ね、新たに、住居要するに食事しか住まいそういうのを与えて少しずつ洗脳していってですね、反対勢力というか今まで反対勢力であったんだけどこの人たちの言いなりなような戦闘になっていくと、それが一番の頭の痛いところであると。出ていった人がみんな敵になっちゃうと、しかも悪いことをやってくるっていうのが多くて、そういうものに長年惑わされているのがシリアの現状ですって。別にシリアから逃れてただけじゃなくて、サウジもそうだし、いろんな国から中東から逃れた人、他の国に行った人たちはいつの間にか食べ物もないし住むところもないから、そういうものを与えられると安心して。やっぱりこっちの良かったかなと思うんだと思うんですよね。そう変わっていって今までのシリア人じゃなくサウジアラビア人でもなく中東人間でもなくなっちゃって完全な子飼いみたいに敵の子飼いになってしまうというところの苦労がありましたと。Okay. And this is for now. If you are following the news, for example, in Syria, we have opposition. They are outside the country, and they are fighting each other, and they don't reach an agreement. For example, who is going to represent the Syrian people in Geneva conference? Because, for example, some of these opposition supported by Saudi Arabia. Saudi Arabia has different agenda and different conditions from United States, which support other groups. You see, also France support certain groups. They have different agenda from what Saudi Arabia has. 今言われたのはサウジアラビアがサポートしている、ね、政府の反対勢力がありますね。でフランス政府がサポートしているグループもある、いろんなところがそれぞれ違った目的アジェンダ目標というものがあってそれのために動いたわけですよね。本来ならばじゃあ敵対勢力が一緒になってジュネーブでですね会議やってね、じゃあ反対勢力を代表するの誰になるんだって言った時にそういう話しないと、みんながそれぞれ勝手にやってて一緒になって話すことはないと。でもそれぞれもうバラバラに今やっててそういう状況だから逆から言うとですね、ちょっとシリア政府が落ち着き取り戻してきたんですよ。ここ3ヶ月ぐらい前とかだと随分いい状況になっているそうです。結局敵同士がバラバラで戦い始めちゃったもんだから収拾つかなくなったんですよ。そうするとひょっとするとこれは一番しっかりしてるのは
政府じゃないかということになってきて、だいぶ最近評価が良くなったんだっていうのは一昨日の話でした。Okay? We have another example from our mistake. For example, in Syria, like we have before our crisis, we have a very good relations with Turkey and with Turkey. Turkey, right? Yeah. Turkey, right? And they are on the border, you know, and we open our markets for all of their goods, you know. It was from our intention and from our political side intention is to have a good relation, and they are very important country. But at the same time, the problem what our people face that when the goods of Turkey is full in our market, and you know it is kind of a Western country, so they have, you know, they are more modern on their goods. So our population, most of them start only to buy the Turkish goods. I see. And you see, for our population, they start to feel they have a recession on their so their goods is like stocked on their places, and they start to also lose their money. I see. You see, that was really a very. It is yeah. For certain population, they start to be poor also when they can't sell their goods. I see. And that one makes these people, certain people, they are like poor and they don't have enough money. So when these groups, like the extremist groups, start to speak about a jihad, about freedom, about democracy from United States, about so such information, it not fools the educated people, but it might fools these poor population who are in certain difficult situation. 今言ったのですね、トルコとは歴史的に非常に仲良かったんで、国境沿いのところはずっと接してる町はマーケット全部オープンしたんですって。やっぱりでもトルコの方が技術だとかいろんな品物がいいし安いしということで、みんな貧しい人たちが全部そういうのはトルコのものを買うようになってしまったと売れなくなってくると。でその中で貧しい人たちがだんだんトルコの買ったりトルコ人と接しているうちにですね、例えばデモクラシーと言ってみたり、また他からサウジなんか来るのはジハード、聖戦であると言ってみたり、そういうなんていうか民族言ってみたりするから、ぐちゃぐちゃになっちゃって、自分たちの統一されたシリアの民っていうものがね、なんか影響が周りからこっちが許して心許して広げた、逆にそれが火に油注いでもっと他の国に行かせてしまうと、他の主義に走らせてしまうということがちょっと自分たちが直面している大きな問題であったと。なかなか難しいですね。難しいけどこういう状況ですから。Okay. So this is the reason why, but still, you know, still if they have a small number of such poor people, whether they are, you know, because they are not educated or they are facing difficult situation, they follow these terrorist groups inside Syria, but the large number is still with our government. And this is the reason why we are still now strong and still now working with our government hand by hand. でそれで今国境沿いに人とか国境に近い町っていうのはね、貧しい人が多くて教育のレベルもあんまり高くないんですよね。なので生きていくためにだんだんこうそういう人たちと結びついていくんだけど、でもその人たちってまだまだシリア国内の中ではマイナリティグループで、しっかりした体制は政府の下にやってるから、だからいまだにシリアが今の政府が存在しているのはそういう理由ですと。これ分かりました？難しいけどなんだか納得いきますね。お話聞いてるとね、ものすごく難しいけどそういうことだそうです。要するにシリアの本体っていうのはまだ揺るがない勢力を持ってて、誰も近づけないそうです。今の政府の中にはね、空爆しない限り持ちこたえて戦車も行けないそうですよ。あまりにもなんていうか備えががっちりしてて非常に強いんだって。
And this is the reason why they did so many attempts, so many destructive projects against my countries. But all of this failed because it is like for the people, the majority of people, they are educated and they understand this. So they couldn't change them. Believe me, till now, all media is speaking about like civil war. It is not civil war. This is what our people do believe. Even they are trying. You know, for example, right now they are targeting Christian population in order to let them go outside our area because. They don't want any Christian in our area. They want to divide it for Islam, and sectors. You see, so this, and this is why they did the same policy in Iraq, and they targeted Christian people, and they evacuate Christian population from Iraq to Western countries, and now most of the Iraqi people are Kurdish, are Sunni, Shia, you know, they divide them, and they are now doing the same, trying to target Christian population in order to evacuate them. イラクとそれからクウェートがそうなんですけど、クリスチャンの人たちいますよね。その人たちを欧米に連れて行っちゃって、中身はスンニとそれからクルド族って言いますね。イラクのクルド族。クルド族がずっとあそこに国境いっぱいいるんですけども、そういう人たちだけ残してね、要するにシリアのイラク化、シリアのクウェート化を図ろうとしていると。だけどマジョリティの今シリアの人たちはマジョリティは非常に高い教育を受けた人ばっかりして他から言われてもあんまり信用しないんですって。自分たちの性をいまだに信用してるからだから持ってるんだと。で要するに困ってないってことですよね、そういう意味ではね。でことごとくアメリカの破壊計画、デストラクションって言いますけど破壊行為っていうものがやろうとしたんだけど全部それ失敗したのは大勢のシリアの人たちはまだシリア政府を信じてるからだと。This is for population, but for the government, they want to change their policy. You know, they don't want them in the axle of resistance against Israel. Because as you know, Syria, Iran, Hezbollah, they consider them as axle of resistance against Israel. This is the reason why they are targeting the government and put all the responsibility on and pressure on the government in order to fail. But till now, because our people knows the aim of these Western countries. 今言われたのは、シリアとそれからヒズボラ、レバノン、ここら辺がイランね、それが数十国見てください。で、それを分断したいがためにそういう活動をやってですね。で、シリアの中をね、じゃあクリスチャン抜いたりして。一方でイラクかクウェートかやるんですけどもアメリカの狙いは数十国である国々シリア、ヒズボラ、それからイラン、それから今言ったレバノンですねこの数十をなんとか断ち切ってバラバラにしてやろうという考え方があるんですよっていうことですね。わかりました？ちょっとややこしいけど大変難しいですね。どうですか西山さん。わかりやすいでしょ？Specialty is politics. International politics. Easy to catch up to you. Very good lecture. And you know, as a destructive project, not destructive. No, to speak about the chemical weapon, for example. Yes, you know, this is the accusation, as you remember, everyone speaks about the government use the sarin gas, but the final report, which presented on December last year,
and it shows that what the government spoke about the use of chemical weapon by the terrorist groups in Khan al-Asal was approved by this mission in their report. So they are your enemy, I mean anti-government, they have used, right? Of course, and it is, if you read and if you follow the evidence, you know. 去年ですね、シリア政府がサリンだとか化学兵器を使っているということで国際的な非難がありましたけど、その調査ミッションがですね行ったんですね。で調査報告が去年12月出されたんですけれども、反対勢力が使っているということが証明されましたと。それをそのミッションチームが発見して発表したんですね。ですから私たちは一方的に話聞いてるけど、実際のそういうプルーフが出されたんでちょっと違うぞっていうようなことになったそうです。でも一方ではね、使ったっていうことも出てきてるって聞いてますけど、いっぱいね、何が本当か分かんない。だけど両方が使ってるかもしれない。だからとにかくそういうことも分かってですね、状況が少し今変わりつつあるということですね。So this is but at the same time, if you read the reports, there was 40 allegations from United States, from other, yeah. All of these allegations, the missions neglect them because there is no evidence, and these information they are not real on the ground. You see, so they neglect all of this, and they spoke about the mission. Yeah, the mission. 国連から派遣された人たちが、いろんなレポートがあったんだけど、全部そうやって政府が使ったっていうのをね否定したんですって。これはリアルではないと、そういう認定書が出たということが発表されましたと。だから私たちが新聞だり報道聞いてるのは、やっぱり我々は西の世界にいるからアメリカに近いから一方的な話が来てるけど、実際はそういうことだそうです。だから確かに今日本、まだシリアが持っていることは事実ですし、最近シリア政府に対してはあんまり言わなくなってきましたね。そういうことが出てるのかなと思いますけれども、反対性型の扱い。だからこういうことがね、やっぱり私たち聞いてることと違うことがね、やっぱり新たな実が出てくるんですね。私たちはそういうことをしなきゃいけないと。もう彼女一生懸命ですね、ちょっと拍手してあげてくれませんか、これだけ一生懸命やってるから。Thank you, really. Even the report spoke about using sarin gas against military, the national military people, and they were, and it is